CNF CNA hi an fimnak cu an puitlingnak cu ti CNF CNA cu thanchiat ding an duh lo. An thanchiat ding a si ahcun an i sum le bang ko lai. Te cu CNF CNA puitlingnak a si. I cucu nan tuah sual e kan ti ahcun ah kan tei kha cia lai an ti i an rem lengmang ko. Cucu a phuising ngan nan rak sinak kha si. Kanmah Chinland Council hna hi nan ṭha lo. Cu ti ti u na kan ti ahcun a dik ahcun ti kan i thleng ko lai. Zeiruang ah dah a phuising nganpi kan si tikah i thleng ding zong hi kan duh ko, kan ngam ko, kan duh fawn. Cucaah CNF CNA Hluttaw pawl khi cu chim awk um lo, ani khi cu an ṭha ko. Hluttaw khi cu soiselnak ding pakhat hmanh um lo. Cun hika lei kanmah CDF myone ne data pawl tu hi kan chambau rih. Kei hi myone ne data rami ka si tikah mu kan chambau, kei zong ka chambau mu. I rem ding tampi um. Khati ah khan Chinland Council ah hin ṭha tein fek chin in kanmah phuisi pawl che kho upadi ning i kan kal lo ahcun tu ka chimmi bantuk kha kan si te lai. Uh, tanan um cu meithal hi huham nei ngai aw nan ti sawsawh. Ralkap uniform hi huham nei ngai aw.